Joo, järgmine kord ka, samamoodi. Ja see liikumine hakkab siis kohe pihta. Praegu on natuke tehislik veel. Nüüd otsi seda õiget tunnetust, et vaat, juba lahkus minema. Vaat nii, jah. Natukene kinni. Ja kui sa proovid nagu erineva selle tugevusega, siis sa saadki võib-olla saud nagu erinevaid sellised käepingeid tunda, kus on nagu mõnuse ja kus ei ole. Proovi veel õnnalt ka. Hästi pehmelt. Just sellise elasse tunnetusega. Vat, see oli hea praegu. Natuke veel tehislik.